asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 14 sa bulan kan Hunyo 2025. Inang bareta alas 7, asin ako po ang sidong magiging tagapagbareta, Mardilad daing iba. At sa headlines nito yung darakulang mga bareta sa lado lokal, DPWH Bicol nag-abiso sa nakatalaan na pagpuon kan road projects sa Maharlika Highway na sakop kan Legazpi City, Santo Domingo, Tobaco sa Hunyo 23. Mga dokumento sa sinibapang importanteng bagay, formal nang na-turn over ni outgoing Albay Governor Glenn Daong Bungao kay Governor-elect Noel Rosal sa sarong simpleng seremonya. PRO5, puga-pugan ang preparasyon sa pagpapautob kan 5 minutes response policy. Bicol Loco Festival mapon ngunyan aldaw sa Old Legazpi Airport. Sa lado nasyonal, investigasyon sa mga reklamo sa Prime Water isusumitir na kay Presidente Bongbong Marcos. Epekto sa presyo kan petrolyo kan pambubomba kan Israel sa Iran posibleng diit sana sigon sa Department of Energy. Department of Labor and Employment siniguro ang matinding pag-aadal sa hirit na aumento sa sweldo matapos magpalyar ang Kongreso na maratipikaran ang legislated wage hike. Zambales na diskubring pinakadakulang source ni natural hydrogen gas sa bilog na Ginaban. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, black box kan buminagsak na aeroplano kan Air India padagos na pigahanap. Sa lado ni Karawato Sports, Tyrese Haliburton balta na bilang top contender para sa finals MVP kan NBA. Yan ang headlines kung sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Formal lang na turn over na outgoing Albay Governor Glenn Daong Bungao ang mga dokumentos, records of accomplishments sa iba pang relevant matters kay Gobernador o Governor-elect Noel Rosal kasudma Hunyo 13 sa Governor's Guest House. Sigung kay Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep, kasabay sa ginibong turnover ceremony and discussions, may kinaraman sa current status, completed as in ongoing projects, pending programs sa siniba pang available budget kang probinsya. Ipinaliwanag ni Daep na nasabing aktibidad minakomple sa Memorandum Circular kan Department of the Interior and Local Government o DILG na may katuyuhan na masiguro ang smooth as in orderly transition sa incoming administration. Dagdag pa niya na naging presente man sa naging seremonya ang gabos na department heads, representantes kan DILG, Albay, civil society organization na siniba pang Governor-elect Rosal's team. Mientras tantong opisyal na matukaw sa pwesto si Albay Governor-elect Noel Rosal sa Hunyo 30 ngunyan na taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Itig anunsyo kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol ang implementasyon kan road project sa daang Marlica Junction kung sa insakop kay ni ang Legazpi City, Santo Domingo, Tobaco, Camarines Sur Boundary Road sa Hunyo 23, 2025. Sabi so kan DPWH Bicol, sabi na ang konstruksyon makakaafektar sa mga barangay kan Legazpi City kasabay ang Bonot, Rawis, Arimbay, Bigaasin, Padang. Mientras tanto, tanganing mabawasan ang gabat kan trapiko, pigrekomendar kan DPWH ang paggamit kan Bugtong, Pawa, Bunga, Buyuan Road bilang alternate route mantang nagapadagos ang construction period. Sa ngunyan, dahil pamasabi kan DPWH Bicol kung sa gunorin ang durasyon kan road project sa nasabing lugar.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mapon ngunyan aldaw ang Bicol Loco Festival sa Old Legazpi Airport asin madurar nin sagkod Hunyo 16 ngunyan na taon. Sa ginibong final walkthrough bilang preparasyon sa Bicol Loco Festival, naging aktibo ang Bureau of Fire Protection o BFP Bicol, PNP asin lokal na gobyerno para masiguro ang kaligtasan ng publiko. Parte kang pagsiguro sa kaligtasan ang pagpautob ng protocol sa kaligtasan, mga lakdang sa paglikay sa sulo, asin mga plano sa pagsimbag o pagresponde sa emerhensya. Mientras na palagos man ang koordinasyon kan manlain-lain na ahensya, mga organizers asin mga autoridad para sa ligtas asin mogmang Bicol Loco ngunyan na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Puga-puga ang preparasyon kan Police Regional Office 5 o PRO5 sa pagpapotob kan 5 minutes response policy sa Riyong Bicol. Sigon kay PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, nagigibon ka na hensya ang serye ni mga simultaneous exercises sa anong na probinsya sa Riyon, tanganing maipreparar ang mga units sa marikas na pagresponde. Apera kay ni, kaibanan sa mga lakdang kampiar o 5, ang pagsiguro nin sufisyenteng personahes, marahay na radio communications asin paggamit nin body-worn cameras, tanganing maparikas asin mas mapakaray ang sendang serbisyo sa publiko. Ang 5 minutes response policy, kakagudmang ka direktiba ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na pakusugon pa ang serbisyong pangsiguridad sa bilog na nasyon. Mientras tanto, minalangkaw ang rehistrong poultry inventory kan Albay Veterinary Office kan taon 2024 kung saan uminabot ininin sobra sa 620,000 na mga manok na inataman sa paagi kan backyard farming. Sa ginibong quarterly meeting kan Provincial Statistics Committee, sinabi ni Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia na ang backyard ang numerong nagpailing nin makusog na nagpalangkaw nin backyard poultry racing, partikular na sa pagatama ni manok. Sigun pa kay Milya, sobra tulong beses na langkaw ang numerong ini kan ikukumparar sa datos ka mga nakaaging taon na nasa 217,000 sana kan taon 2020 sa good 2021. Mga panahon na dainin masyadong pagbabago sa numero ka mga tama na manok katakod kan pagpoon kan COVID-19 pandemic. Katakod kini, piging ganyan naman kan Provincial Veterinarian ang publiko na suportaran ang backyard poultry racing bilang parte kan prioridad na produkto sa probinsya ni Albay asin tanganing mas lalo pang mapalangkaw ang inventory kada taon. Dahil pa niya itong mga baretang lokal, nasa 500 na minimum wage earners sa probinsya kan Albay, anenot ng bats kan mga obrero na makakabakal ng tig 10 kilong baga sa kantidad na 20 pesos kada kilo. Sigon kay Dole Albay, Provincial Director Ching Banania, sa pagi ini kan programang 20 bigas mayroon na napiglansar sa Riyon kang Bicol susukman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na matawanin di kalidad asin abot kayang pagkakan ang mga Pilipino. Sinabi niya na nasa 3,243 na obrero sa Albay ang target na benepisyaryo kang programang ini na ipapotob magpuon Hunyo sa Disyembre ngunya na taon. Mientras tanto, nasa 17,463 ang minimum wage workers sa Bicol Region na nakatala na maging benepisyaryo kang programang ini. Ginibo kasudmaan ceremonial launching kan 20 bigas project sa LCC Mall, Legazpi City Activity Center. Mantang presente man sa nasabing aktibidad si LCC Executive Director Romy Tan, Department of Agriculture Bicol Regional Director Executive Director Rodel Tornilla, asin NFA Bicol Assistant Regional Manager Julie Linaresas. Planong mag-set up nin port-to-port connections kan Provincial Tourism, Culture and the Arts Office
o Albay Pitikaw sa Pantawput tangani na makakrear nin dalan para sa turismo kan probinsya nin Albay. Sigong kay Provincial Tourism Officer Dorothy F. Colye, kay banan sa mga lugar na posibleng maging parte kan tourism linkages, iyon Masbate, Romblon, Calibo, Calapan, Puerto Galera, Port, asin Iloilo City Port. Dagdag pa kan opisyal na makakatabang ang proyektong ini, tangani na makabilog nin partnership sa mga nasabing lugar na pwedeng maibida asin ang mayaman na kultura asin pamana kan Albay. Sabi nabi pa kay ni na maibubusol man ang turismo sa pagikan festival exchanges asin ang pagpapakaray ka mga pasilidades sa pantalan arugan passenger terminal, information center asin mga lugar na pahinguluan o rest area para sa mga biyahero. Mientras na ang plano isusuwestiyonin da sa Tourism Council asin sa Department of Tourism Bicol tangganing makakuha nin suporta sa pagkapaiwas nin port linkages asin paginganyar nin mas dakol na turista sa bilog na probinsya kan Albay. Andasando pinanginutan kan Legazpi City Health Office kay banan ang Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter ani kabainting Buntis Congress sa Legazpi City Convention Center. Nasa sobra 200 na bados asin ina hali sa 70 barangay sa Legazpi City nagpartisipar ka na sabing aktibidades na may kamautan na may busol an marhay na salud ka mga ina sa sin sa indang mga aki. Pinagurunan man sa aktibidad ang maniba-ibang tema arog kan tuberculosis sa lugar ng trabaho, edukasyon asin kaaraman sa salud, pulmonya, impeksyon sa talinga, diarrhea, dengue, malaria, seizure, pagbabakuna asin kaaraman sa mental health nin mga jóvenes. Apera kay ni nagpanauman nin libreng bulong asin supply, nagkaigo nin libreng check-up, bakuna asin supplements sa mga partisipantes kanasabing aktibidad. Asarapang baretang lokal, nagtaon ng suwestyon si Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep na magkaigo ng komprehensibong pagpaplano bilang preparasyon sa pagbukas sa kan operasyon kan Pantawport sa Banwaan kan Libon. Ini kasunod kang inibong pagururon kan Pantawport Technical Working Group o TWG kung sa inipigira sa status kini pati naman ang mga kinakaipuhan na dokumentos na dapat maisumitir sa Philippine Ports Authority o PPA. Sigon kay Daep, may mas marhay kung magkaigo ng konkretong plano asin figure manungod sa waste management plan, magpuon sa budget design asin mga kinakaipuan sa pagpapatindog kan material recovery facility o MRF. Para mentas na isasara ang Buhi Pulangi Road, magpuon Puneraria de Nuestra Señora de Salvacion sa sagkod sa Pulangi Gymnasium alas 5 nin hapon sa Hunyo 13 umunya na aldaw o kanakaaging aldaw, sigon pa sa pahayag ni Pulangi Mayor Adrian Salceda sa iyang Facebook page, pigsabi na kamautang kay ni na matawan in dalan ang blocking rehearsal kan Albay Drum and Lyre Corps and Majorette Competition. Katakod kay ni lauman ang magabat na bulos ng trapiko sa Pulangi Buhi Road asin pwede man umagi sa magurang sa Pangpalay Road bilang alternatibong rota. Metro sa siguro mga alkalde na magkakaigo ni magkakani kong tauhan alis sa Pulangi MPS asin MDRRMO Pulangi para umalalay sa mga motorista. Mga tugang primerong parte po yan kasatuyang mga bareta alas 7 sa lado lokal. Ang bareta niya to sa ibang nasyon sports. Kamugtagan ng panahon na sila pa makalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang mga helang po kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni nala o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing mo mga atay, kay pong sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halin sa herb, natural kaya aligta. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag gaini. May bisyo man wara, mahilig uminom mo dahi, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal po sa mga butika o drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa pagpapadagos kang Barreta alas 7 sa Lado Nasyonal, aminado ang Department of Energy o DOE na posibleng magkaigo ng epekto sa presyo ng petrolyo sa Medio Oriente o Middle East ang pambubomba kan Israel sa Iran. Siringman, sinabi na outgoing Energy Secretary Rafael Lutilla na posibleng diit sana ang epekto kani at yung posibleng dahi ni maghaloy. Apera digdi, may iba pa man na pwedeng pagkuhaan ng petrolyo apera sa Medio Oriente. Sinabi ni Lutilla na dainin da na hiling na maabot ng $100 o $100 kada bariles ang presyo kang petrolyo sa pangkinaban ng merkado o world market. Sinabi niyang siringman ang mga naging sitwasyon kaito sa mga nakalis na tensyon sa Middle East. Sigong kay Lutilla, nasa ngunya mantenido sa 60 sa $70 kada bariles ang presyo kan petrolyo sa pangkinaban na merkado. Nagluwa sa sarong pag-aadal na natural gas halis sa nagsasasip sa San Antonio, Zambales sa nakapagrehistro din pinakang halangkaw na
gas seepage na kayang gumibo ng renewable energy para masimbagan ang demand sa kuryente kanasyon. Ang gas seeps na ini midbid bilang outgassing iyo ang nagluwas ng record na 800 toneladas ng geological hydrogen. Nalampasan kayo ng record na 200 tonelada na pig-report sa Albania kan 2024. Itinampok ang pag-aadal na may titulong High Hydrogen Outgassing from an Ophiolite-hosted ship in Zambales, Philippines sa 68th episode kan Behind the Science Podcast. Nakapagristo ang mga researchers ninday mababa sa 808 na tonelada kada taon kan natural surface outgassing gikan sa nagsasasip na sarong sa pinakang halangkaw na nasukol na hydrogen degassing. Patapos na ang Local Water Utilities Administration o LUWA sa investigasyon may kinaraman sa mga reklamo sa serbisyo ng tubig kan Prime Water sa Bulacan na sinibang lugar na pigsiserbisyo ang kaini. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni LUWA Administrator Attorney Moises Alonga na oras na matapos ang report, tulos sining itatao kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil man pigigilid ang posibilidad na mag-take over ang LUWA sa mga lugar na pigsusuplayan kan Prime Water. Pero mangyayari ni kuning kaso, magpalyar pa manggirar na makapagserbisyo nin matanos sa customer apisar kan direktiba kan presidente. Aminado man si Salonga naloy na ining issue bago pa man ang presenting administrasyon. Kan Abril ay notang pinagorden ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na imbestigaran ang serbisyo kan Prime Water na pagsadiri ka mga bilyar matapos na magbaha nin reklamo. Nakatutok naman ang Local Water Utilities Administration o LUWA sa pag-aram kung mamamatian man sa ibang mga eskwelahan ang kawaran ng water supply na nakakaapekto sa kalinigan o sanitasyon ka mga estudyante sa eskwelahan. Payagin ni LUWA President Attorney Jose Moises Alonga matapos pa imbestigaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sitwasyon sa duwang elementarya sa Bulacan na wala o bako estable ang water supply. Sinabi kan opisyal na nakapagpababa na sinda ng memorandum circular sa 532 na water districts tanganing ipaisi sa gobyerno ang gabos na water supply issues sa sindang nasasakupan. Sakop na kaini kan kapwa pribado asin pampublikong eskwelahan sa sindang jurisdiksyon. Sinabi kan opisyal na ko proseso na kan sa opisina ang mga nag-abot na report asin posibleng sa Lunes o Martes matapos na ang mga review o pag-aadal sa mga ini. Sa iba pang baretang nasyonal, siniguro kan Department of Labor and Employment o DOLE sa mga obrero na padagos pa manggiraray ang pugapugang pag-aadal ng Regional Wage Boards sa mga petisyon para sa aumento sa sweldo. Ini matapos na magpalyar ang mga legislador na ratipikaran ang propestong legislated wage hike. Sigon kay Labor Undersecretary Benjo Benavides na nagkapadagos ang mga konsultasyon asin mga pagdangog kana mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards o RTWPB para sa dugang na sweldo para sa mga obrero sa riyon. Sa katunayan, sa National Capital Region naghiro na ang proseso para i-assess kuno rin asinggurano ang aumento sa minimum wage rate sa riyon. Pigpaliwanag kan Secretary na base sa nakaaging pagkakataon, ang mga day na ipasar na lay sa giraray na isusumitir sa masunod na Kongreso. In kaso man na mangyari ni, preparado ang DOLE na gibon ang parte kay ni sa pagtaonin sa indang opinyon asin technical inputs para sa marhay na pagbilog ni mga propestong leyes. Nagpaluwas ng reaksyon si Palace Press Officer Claire Castro sa sahot ng Kabataan Party List na si Presidente Bongbong Marcos ang guminadan sa propestong iitaas ang sweldo ka mga obrero. Sinabi pa ng kabataan na habok ang presidente na madagit ang Rich Boys Club asin kung gugustuhon kay ning umintuan ang sweldo sarong sugo sa na kay ning mangyayari na nasabing kamautan. Alagad tinawanin doon ni Castro na bakong kontra si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa aumento sa sweldo mantang bako man diktador si PBBM kung kaya pabayaan ang unaan issue sa Kongreso. Dagdag pa ni Castro na may prosesong dapat sunodon sa pag-itaas kan sweldo ka mga obrero sa pribadong sektor. Pero dahil dahil nagkasundo ang duwang sanga kang Kongreso asin nag-adjourn Senate ang 19th Congress kay puhan ang isumitir sa giraray sa 20th Congress ang propestong lakdang. Para po sa tuyang mga bereta sa ibang nasyon, sports o karawat, naun po si Nicole Ann Gloriani. Nicole, good morning.
Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Padagos ang paghanap sa black box ka nag-crash na Air India plane sa Ahmedabad, India. Nasa crash site naman ang forensic experts para magkalap ng ebidensya na may kinaaraman sa aksidente. Inanunsyo na kan India ang paglansar ng formal na investigasyon sa Air India crash as in an Aircraft Accident Investigation Bureau ang nangingenot sa investigasyon. Nagpadala naman ng Amerika siring man ang United Kingdom kan sa indang expert team para umalalay sa investigasyon sa plane crash. May antras na personal na nagduman si Indian Prime Minister Narendra Modi sa binagsakan kan eroplano sa Ahmedabad as in binisita ang sulamenting survivor sa makaturotristing trahedya na sarong British national na si Vishwash Kumar Ramesh nangunya nagpaparahay sa ospital na blanco asin dai makapaniwala kung paano siya milagrong nakaligtas sa insidente. Sigun sa Air India, nasa 169 na Indian nationals, 53 na Britons, 7 Portuguese nationals as in sarong Canadian ang lunad kan eroplano kan nangyari ang plane crash. Kinumpirmar naman kan senior health officials sa Ahmedabad na 8 katawo ang nagadan sa ground kung saan buminagsak ang eroplano. 4 sa indang medical students, mantang nga 4 na iba pa mga kapamilya kan iba pang mga estudyante na nag-i-star sa sarong hostel. Mantang padagos man ang pagtaok kan mga pamilya kan mga biktima ng DNA samples para makatabang sa pag-aram kan pagkatawo kan mga nagadan nindang kapamilya. Sa lado kan Karawato Sports, sa giraray na nagbuelta bilang top finals MVP contender ang star guard kan Indian Pacers na si Tyrese Haliburton. Sa ipinaluwas kan liga sa listahan kan mga finals MVP contenders, nangingenot digdi si Haliburton, mantang ikaduwa si Thunder guard Shai Gilgeous-Alexander. Pantulo si Pacers forward Pascal Siakam, mantang nagsunod sa inda sina Thunder forward Jalen Williams as in Pacers guard Andrew Nembhard. Kasunod kan Game 3 win kan Pacers kontra sa Thunder, sa giraray na nag-itaas ang tsansa ni Haliburton na maging finals MVP pugol ang 17.7 points per game, 7.3 rebounds per game, as in 7.7 assists per game sa tulong finals appearance. Nagigiboy ni kan bagitong guard apisar kan dai pagtao sa iya nin free throw kung saan sa bilog na final series dai pa siya natauan nin free throw. Sina Siakam as in Haliburton parehong nangingenot sa Pacers pagabot sa scoring as in rebounding ability na naging dalan para iposte kan team ang 2-1 lead kontra sa presenting top team kan NBA na Thunder. Mantangan number 2 contender na si Shai, mantinidong top scorer sa NBA Finals, pugol ang 32 points per game, 6 rebound per game, as in 5 assists per game sa laog nin tulong game na kinawat sa nasabing serye. Ngunya na Hunyo 14 sa giraray na maglalaban ang Thunder as in Pacers sa Gainbridge Fieldhouse sa Indianapolis, ang presenting home court kan Indiana. Iyan ang dagdag na balita hari sa International as in Sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you very much, Nicole. Mga dugang, yan ang panggabilugang sa tuyang alas 7 mga bareta. Piniprasing kinalap sa DCGB News by sa nakalis na 12 oras. Karang katuwang niya to sa pagsurat kang bareta, Jenny Matthew Valerahan si Nicole Ann Gloriani. Lado teknikal, katuwang tadyan si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Pangaran man po kan sa tuyang mga pagiriba sa Mega Force Patrol. Hello kay Homer Realista Lola. Good morning si AJ Napire Orbigo. Good morning. Asin si Boy Mata nakantabay sa DCGB News Online. Asin sa nakantabay po sa 729 kilo sa Pitang Kapang Radyo. So there, ako po sa lingkod, Mardiland Bang Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po ang masunod Radio Klinika with VP Henry Maceda at saka mga pag-iribang doktor. Thank you po and bye-bye. Yan ang DCGB Barata